poésie en Pays de Savoie. Chers amis, bonjour. Très heureux de vous retrouver aujourd'hui en compagnie de Michel Dunant et Mary Newcomer, qui vont vous présenter une grande poétesse américaine, Emily Dickinson. Bonjour Mary, bonjour Michel, je vous laisse la parole. Bonjour. Les étoiles ne sont pas héréditaires. Emily Dickinson. Emily Dickinson naît le 10 décembre 1830 à Amherst, dans le Massachusetts, est morte le 15 mai 1896 dans la même ville, est une poétesse américaine. Issue d'une famille aisée, ayant des liens communautaires forts, elle a vécu une vie introvertie et recluse. Après avoir étudié dans sa jeunesse durant 7 ans à l'Académie d'Amherst, elle vit un moment au séminaire féminin du mont Holyoke avant de retourner dans la maison familiale à Amherst. Considérée comme une excentrique par le voisinage, elle est réputée pour son penchant pour les vêtements blancs et pour sa répugnance à recevoir des visites, voire plus tard à sortir de sa chambre. La plupart de ses amitiés sont donc entretenues par correspondance. Elle a écrit près de 1800 poèmes, mais moins d'une douzaine ont été publiés de son vivant. Les poèmes d'Emily Dickinson, uniques en leur genre, sont composés de vers très courts, ils n'ont pas de titre, et utilisent fréquemment des rimes imparfaites, des majuscules, ainsi qu'une ponctuation très spéciale. C'est la raison pour laquelle ses premiers éditeurs les ont malheureusement retouchés. Emily Dickinson est considérée aujourd'hui comme une poétesse américaine majeure. L'ouvrage qui lui est consacré dans la collection Poètes d'aujourd'hui, Pierre Segers éditeur, est paru en 1957. Présentation Alain Bosquet. On peut le consulter à la Maison de la Poésie d'Annecy. Traduction française des textes que vous allez entendre, Guy-Jean Forgues. Je suis personne. Et vous? Êtes-vous personne aussi? Dans ce cas, nous faisons la paire. Chut, on pourrait nous trahir, qui sait? Être quelqu'un que c'est morne, que c'est commun de coasser son nom tout au long de juin, au marais béat. I'm nobody. Who are you? Are you nobody too? Then there's a pair of us. Don't tell. They'd advertise, you know. How dreary to be somebody. How public, like a frog, to tell one's name the livelong June to an admiring bog. Que l'herbe a peu de choses à faire, simple, verte et toute ronde. Pour seul souci, les papillons, et pour compagnie, l'abeille. Suivant au fil du jour les jolis airs apportés par les brises, tenant le soleil sur son sein et le salut à la ronde. Elle enfile, la nuit, des perles de rosée, revêt de tels atours qu'une duchesse à côté d'elle semblerait trop commune. À sa mort même, elle passe dans des odeurs divines, d'humbles épices assoupies ou du nard qui périt. Puis, elle règne sur les granges, rêvasse, au long du jour, que l'herbe a peu de choses à faire. Je voudrais être foin. The grass has so little to do, a sphere of simple green, with only butterflies to brood and bees to entertain, and stir all day to pretty tunes the breezes fetch along, and hold the sunshine in its lap, and bow to everything, and thread the dews all night like pearls, and make itself so fine, a duchess were too common for such a noticing, and even when it dies, to pass in odors so divine, like lowly spices lain to sleep, or spikenards perishing, and then in sovereign barns to dwell, and dream the days away. The grass so little has to do, I wish I were a hay.
J'étais mort pour le beau, mais à peine installé dans ma tombe, un autre, mort pour le vrai, fut mis dans une pièce adjacente. Il murmura « Pourquoi es-tu tombé ?»« Pour la beauté, répondis-je. »« Et moi, pour la vérité. »« C'est tout un. Nous sommes frères, dit-il. » Ainsi que parents réunis la nuit, nous conversions chacun chez soi, et puis la mousse atteignit nos lèvres et recouvrit notre nom. I died for beauty, but was scarce adjusted in the tomb when one who died for truth was lain in an adjoining room. He questioned softly why I failed. For beauty, I replied, and I for truth, themself are one, we brethren are, he said. And so, as kinsmen met a night, we talked between the rooms until the moss had reached our lips and covered up our names. Au printemps est une lumière que jamais on ne retrouve ailleurs dans l'année. Mars est à peine là qu'une couleur apparaît sur les champs déserts. Le savant ne peut la saisir, mais l'homme, lui, la ressent. Elle visite la pelouse, montre l'arbre le plus distant, sur les pentes les plus lointaines. Elle vous parle presque. Quand l'horizon s'avance et quand midi s'éloigne, sans bruit et sans manière, elle part, nous restons. Nous sentons une perte souillant notre bonheur, comme une irruption mercantile dans un sacrement. A light exists in spring, not present on the year, at any other period when March is scarcely here. A color stands abroad on solitary fields that science cannot overtake, but human nature feels. It waits upon the lawn, it shows the furthest tree, upon the furthest slope you know, it almost speaks to you. Then, as horizons step, our noons report away, without the formula of sound, it passes and we stay. A quality of loss, affecting our content, as trade had suddenly encroached upon a sacrament. La chanson de Johnny Hallyday, Emily, est sortie en 2008. Titre de l'album, Cela ne finira jamais. Émilie, de sa chambre, elle écrit les chemins de sa vie. Elle déclare au monde entier son amour infini. Émilie a tout d'une enfant, à l'encre noire sur son cœur blanc. Le silence est là comme un cri. Émilie, Émilie blessée à une aile, ne s'envole plus de chez elle, comme une longue maladie. Émilie, adieu dans sa maison, aurait trouvé un abri. Une fleur sauvage dans la main de la poésie. Émilie n'a pour seule église que son jardin, sa terre promise. Elle y retient le paradis. Émilie tournée vers le ciel, aussi pure, aussi essentielle qu'une neige tombée la nuit. Émilie, Émilie pour le cœur. Émilie pour le cœur.
l'ange assis au bord de son lit. Émilie, blessée à une aile, ne s'envole plus de chez elle, comme une longue maladie. Émilie. La vie d'Émilie a été spectaculairement invisible. Tous les spectacles meurent dans l'ennui qu'ils croyaient exorciser. Le seul qui ne peut lasser est celui d'un cœur si pur qu'une abeille le traverse comme une balle et que rien du monde n'y entre. Christian Bobin, texte extrait de La Dame Blanche, 2007. Écoutons encore Christian Bobin. Derrière la porte fermée à clé de sa chambre, Émilie écrit des textes dont la grâce saccadée n'a d'égal que celle des proses cristallines de Rimbaud. Comme une couturière céleste, elle regroupe ses poèmes par paquets qu'elle enterre dans un tiroir. Disparaître est un mieux. L'espérance est la chose empennée qui va percher dans l'âme et chante le chant sans parole, toujours sans s'arrêter. Elle est plus douce au fort de la tempête, et quelle violence il faudrait pour décourager l'oiselet qui a réchauffé tant de monde. Je l'ai entendue au plus froid pays, sur les mers les plus étrangères, mais jamais, dans ses extrémités, il ne m'a demandé une miette. Hope is the thing with feathers that perches in the soul and sings the tune without the words and never stops at all. And sweetest in the gale is heard, and sore must be the storm that could abash the little bird that kept so many warm. I've heard it in the chillest land and on the strangest sea, and yet never, in extremity, it asked a crumb of me. Il n'allume que des lampes, le poète, et s'éteint. C'est la mèche qui l'active. Si la lumière vit, toujours, comme les soleils, chaque époque est un verre qui sert à propager sa sphère. The poets light but lamps themselves go out. The wicks they stimulate, if vital light, in here as do the suns, each age a lens disseminating their circumference. L'activité du lendemain dans la maison d'un mort est la plus grave occupation qu'on puisse accomplir ici-bas. On balaie le cœur, on range l'amour, dont on n'a plus l'usage, jusqu'à l'éternité. The bustle in a house the morning after death is solemnest of industries enacted upon earth. The sweeping up the heart and putting love away, we shall not want to use again until eternity. Un brin de folie printanière, cela fait du bien, même au roi. Mais Dieu, aie pitié du bouffon qui songe à ce décor auguste, cette immense expérience en vers, en se disant que c'est à lui. A little madness in the spring is wholesome even for the king. But God be with the clown who ponders this tremendous scene, this whole experiment of green, as if it were his own. Heureux le petit caillou vagabondant seul sur la route, sans se soucier des carrières, ni craindre les exigences. Son habit brun élémentaire, l'univers l'emprunte au passage. Indépendant, tel le soleil, il lui, sociable ou solitaire, et remplit le décret divin en toute simplicité. How happy is the little stone that rambles in the road alone, and doesn't care about careers and exigencies, never fears,
whose coat of elemental brown a passing universe put on, and independent as the sun, associates or glows alone, fulfilling absolute decree in casual simplicity. La beauté m'étouffe à mourir. Beauté, aie pitié de moi, mais si j'expire aujourd'hui, que ce soit les yeux sur toi. Beauty crowds me till I die. Beauty, mercy, have on me. But if I expire today, let it be in sight of thee. J'espère que la poésie d'Emily Dickinson vous aura plu. À très bientôt. Et encore tous nos remerciements à Fabrice Henriot pour la qualité de son accueil.